Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk hringhran zan thumnak caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi chungah kan lut kho. Bawipa min thangṭhat si ṭhan ko seh. Kha tuzan caan zei kong ta si la cu? Oh, zeitin dah kan ṭhan la timi kong a si la. Le cu zat tuzan caan ah a dongh lei ah khan ka philh sual lai caah thaizing cu tu pastor pa nih thanh bantuk khan zaangfahnak tein khuazei khua ka kal hmanh ah khamhnak kong chim ta lo hi mak hi cu ka sia her tuk le zei ruangah tiah minung pakhat thlarau hi vawlei pumpi nih a caw kho lo ti cu nan theih dih caah hin thaizan cu pel lo eh thaizing cu pel lo tein khamh a co rih lo mi ti nan ruahmi hna zong van sawm hna u law nanmah cio zong khamh hi ka co set rua lo nan ti le hong hrimhrim u law cun khamhnak kong hi cu piangthar cia ko nih hin dawh theih chin lengmang ding in Paul nih a kan forhmi si kha. Philippines siang ka kai lio ah kan sa chi pa he amak in amak ka timi si Timothy ki hu pa kan ti le cu pa nih timi cu vawlei cung i kai lawmh cem mi cu ka piantharnak a tanghra ka si lio ni si le atu tiang zong ah tihin American ram ah siang ka kai le PhD tiang ka hmu le atu zong ah American kum lio ah siseh Philippines zong ah siseh kai lawmh peng mi le kan nun a ka cawm cem peng mi hi cu khamhnak kong chim hi a si peng ko a ti. Cucaah mi nih khamhnak kong ka theih cang a ti a ngaih a duh ti lomi hi khamh co dawh hmanh in si lo ti tluk in ruah khawh a si. Cucaah nannih zong ee khamhnak kong cu a thei nuam tuk cu teh a timi cu rah u nan i chap bak la i hlauhnak ṭhannak zongah an bawmtu hna ṭhiam ṭhiam a si la timi te kha tawi tein ka van chim duh ṭhan. Cun atu hi vawleicung caan hi zoh tikah lau lo ding a si lo. Hi tluk i Israel kong te hna kan zoh hi lau lo bak i nan inn hna nan ṭhut ko le dawr hna nan kal ko le restaurant hna rawl nan vai dang le ram hna nan va vaih te hna hi cu ruah ruah lengmang tikah ngaih zong a chia tuk. Caan par ah dawh kan dir tak hi. Hi kong hi van chim ding hi ka duh nain kan caan nih kan pek thlu lo caah a si. Caan donghnak kong hi caan zohnak ah nazi kan hman le nazi ah hin lehṭen pathum kut pathum a um le nazi kut le minute kut le second kut a um le second kut nih hin zei khi tla a ai awh ti ahcun caan donghnak kong he pehtlai in world events vawlei cungah zei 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 dah a tlung timi Jesuh zong nih caan dongh lai ah a chimmi khi Luk 21 Mathai 24 25 te hna va rel hmanh u nan lau la. Cucaah cun vawlei cung thawngpang umtuning hi zoh ah atu kan caan hi caan a nai ti lo awk bak a ṭha lo. Sualnak a karh la ti le a hi pin lei i hei karh seh law ka mitthlam i ka cuanter cu hi hlei pin ah hin cun minung sa hna dah zuar hi ei dah ti lo cu a zei ti hlei sual hlei um ti mi ba ti tluk bak ah an dir cang. A mak tuk. Cun ralthawng nan theih la ti le theih peng a si. Le cu ca cun tu caan caan ah world events zoh tikah hin caan a nai bak ko ti hi seh kan kut nih a kan piah. Cun minute kut cu zeithla si tiah cun Daniel chung i Nebuchadnezzar nih mang a manh i Daniel nih a van leh i kha a cunglei kha cu ka chim dah lo, a tanglei ah kedong pahra kha tak nih a sengh hna timi kha tlak timi cu sipuazi he kan ai pehtlai le Europe ram Rome ram a rawk dih ciami sipuazi in an van i fon ṭhan le an tangkai zong ai khat le atu i hlum lual pin an um le an ṭhawng ngang le atu van zong hmanh u Europe ram te hna hi hihi minute kut a si le Europe ram zoh tik zongah vawlei cung kan caan hi a nai ko ti lo awk a ṭha lo. Biathlam van zoh tikah Europe ram cu Vatican Pope umnak hmun a si le Biathlam ah kan hlei sarih zoh tik le bang ahcun hlawhhlang nu a timi khi Bible thiam tampi nih biaknak a si la 666 cu vawlei pengtu uktu a si la. Le cu caan na tunai te zong nan thei cio ko lo maw? Pope bak nih biaknak hi kan khat dih a ti le tu hi min thut dum ro sawm na hi biaknak pakhat. One religion, biaknak pakhat bak in kan kal la ti le Jesuh lawng hi van kainak a si lo tiah atu ti le cheu le bong nih hi Francis Pope hi Jesuh a dotu sin ti hi. Hi bong hna hi nan ni a cheu le bong cu zen nan rel la lo cu cangial te nan thu le thawngpang pe nan hlan ik bak lo cu. A cu cu a zei le a zei le Facebook i Hebrew hei ti bantuk lai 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 pazung an ti ba lo. Zei me si cu lai nan mo lo khi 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 ngai khi sual ka ti bak lo. Sihmanhseh khi nak khin cun vawlei cung thawngpang hna hi aw ngia pah ve pak u ngia u tuzan zan ah Jesuh rala te hna sehlaw nai manh la maw? Amos a ngan pali a me lei nih na Pathian ton awkah i tim tuah ti cu. Nan i tim ma tu hi Jesuh Khrih la sehlaw nan i tim taktak ma ṭha tein ruat u. Atu ah nan inn ah hin e bawi pakhat kan leng hna lai an ti hna seh. Trump nih me thlak hna lai nan inn ah kan leng hna la asilole vei ah Kamala nih kan leng hna la ti hna seh nan inn chungkhar nan vai timh tuah ning ding nan hei hnawh khawh ning ding Bawipa rat lai vial ah zei ah kan rel lo a poi tuk nan ti lo maw? Kan daithlan ning hi zei ruang ah dah hiti kan daithlan? Piangthar kan um len ko. Kan ṭhan lo ruangah a si. Khrihfa nu nih a ṭhangmi cu aw John R. Rice te hna hi vawleicung Khrihfa ṭha an thim hna le zakhat ah an telmi si. A zung bak ah hin pei lawrkhawm pung hi a suaiter hna le vanlawng hna a tlakter le motor hna a lehter le cu tluk cun pei ai ready cu. Thlarau mi kan timi paoh hi tuan lio pin D.L. Moody chan te hna in Spurgeon te hna chan in thlarau ah an vang ṭhan tikah cun zeidah an i ngaih tiah cun second coming an i ngaih. Atu lio i second coming ai ngaih bak lomi hi cu a duh ah ra seh, a duh ah va ra hlah seh ti phun i a ummi lawngte nan si hi. Khua pakhat ah phung ka chim le Jesuh ra deng cang. Jesuh ra deng cang ti chimmi cu Bible sianginn kai lo. Cu pawl nih an chim duhmi si nan ti. Vawlei cungah ka theih tuk ah Dr. Van Impidi tluk i Bible degree sangmi tu tiang chuak rih lo. Roman Catholic zongah Khrihfa zongah cu pa hmanh nih Jesuh a ra la ti. Anan nih Falam chuak hrawng a diploma luklak i a ra la lo nan hei ti ve. Ka ti. Ka kal hnu an pastor pa nih kawi ṭhio bantuk i Jesuh a ra la ti chim ti chim hmang mi kha cu American ram ah cun an liang an beng hna le ngakchia pa an ti hna. A ra lai. A ra la. Ka bawipa ra la. Nan ready maw? Cucaah khamhnak lai ka va co maw co lo maw ti lum hlah. Thaizing ah zum lo tu na hawikom na innchungkhar na salo na rualchan va sawm hna khamhnak hi aw zan hra i pum theng hau lo minute 30 ah hrin ṭhan khawh si. Minute 20 ah hrin ṭhan khawh si. Ka tem cang, ka cawnpiak cang hna. Cucaah thaizing Bible cawn ah va sawm hna u. Nanmah zong ra rih ko u tiah Jesuh Khrih min bak in kan sawm ṭhan hna. Kha a si ahcun ṭhan ning ding kan blackboard te cu zei kan ti hnga? Kan van hmang ṭhan ko la. Le hmun dang tuzan i ka chim dingmi hi pastor ka ṭuan hnu i mission rian ka ṭuan hnu ah ka inn hmai nawn reng kun kan inn hmai ah hi navigators office um le cucu minthang tuk an si le discipleship le Khrihfa ṭhannak ahcun cawnpiaknak ah pakhatnak bak an si an ti le an founder pa hi Dawson Trotman an ti. Dr. Billy Graham zong nih atu le tu sawmmi pa si. Cu pa ca ka relnak in ka lung a pem ciammam le khuazei ah thla hmasa bik ka cawnpiak hna ti cun atu i rambui ka ṭuan hnu tlanglo khua ah ka cawnpiak a ce an ti. Keimah lila zong nih hi kong hi tuan deuh a rak thei ding law ka Khrihfabu le ka rianṭuan hawi he an ṭhang deuh la ti kha fiang tuk ka hngalh caah cu kong te cu tawi tein ka van chim la. Keimah nih ka hmuh chuahmi zong khi si lo, Dawson Trotman ca chung te in tuzan caan ah a tawmpal tein zeitin dah kan ṭhan la a duh lo cu. Ka se kai thu. Kha surprise van tuah hna. Ha. Hihi zei thla si hnga ti nan ruah? Daniel pa zei thla si hnga? Lengke. Oh, nan thiam tuk. Cu lengke. Hi bak hi a lak cu. Le hi lengke ning hin hle bing pung taran. Hi lengke ning hin ṭhannak kong kan cawng ta hna la. Le hika hin hi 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 Mirang nih spoke an ti le dohṭan. Hika a chung te hi Khrih kan ti la khe. Kha Khrihfa nun kan timi cu hi hi hin kan zoh hmanh la. Lengke khi a lai i a kua te winzu a um lo ahcun a kal kho maw? A kal kho maw? Kal kho bak hlah. Hi winzu nih ai awmi cu Jesuh Khrih a si. Khrihfa nun ṭhan kan timi hi kan chung i a ummi Pathian a si lo Jesuh Khrih a si lo Thiang Thlarau lo cun a ngah bak i a ngahmi khi a si bak lo. Cucaah Khrihfa nun ṭhan cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng in a si. Jesuh nih Johan a ngan hlei nga a hme panga keimah lo cun aho zei thei hmanh nan tlai lai lo, zeihmanh nan tuah kho la lo. Without me you can do nothing ti ko kha. Keimah lo cun zeihmanh nan tuah kho la lo. Khrihfa nun ṭhan thlarau thei tlai tlainak kong keimah lo cun zeihmanh nan tuah kho la lo. Cucaah Jesuh Khrih nih ṭhang hna seh ti duh tik le tuah kho hna seh ti a duh tikah kan chungah hin a nung le kha kan chungah a nung. Cucaah cun Khrihfa nun cu a lai muru ah zeidah a si bik kan ti si cun Jesuh Khrih nih rian a ṭuannak thawng hin a si. Filipi a ngan pakhat a hme paruk kan van kau hmanh la. Filipi a ngan pakhat a hme paruk. Kei cu zapi ti kan vei zongah carel ter ka hmang. Zei ruangah Pathian bia hi kan kai kan rel ah hin Thiang Thlarau nih kan pumpak ca cio ah thaw a chuah hnawh tawn. Cucaah rel zong hi i nautat lo tein hang ka zul ko u tiah Jesuh Khrih min lilan kan nawl hna. Cun nan va huam lo tuk le zeiti ṭha Bawipa nih in ngaithiam ko hna seh. Kha van ka zul ta hmanh u. Cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiangin a ṭuan zungzal lai. Zumtu cu kanmah bon kan si ti lo. Kan hrin ṭhan. Kan chungah Khrih a nung. Asilole Thiang Thlarau a nung, Pathian a nung. Cucaah cun kan chungah a nungmi Pathian nih rian ṭha a thawk cangmi bak kha cu Jesuh Khrih nih a rat nik tiang khin kan thih tiang khin a ṭuan zungzal ko la a ti le Khrihfa nun ah kan awngminnak kan hlawhtlinnak cu a biapi bik a chi khan foundation cu kan chung i a nungmi Jesuh Khrih thawng in a si. Khrihfa nun hi a tawinak kan hrilhfiah biatlang khat in Jesuh kong hi hrilhfiah ti hna sehlaw Jesuh Khrih cu kan chung a nun khawh nakhnga kan ca a thi i kan zumh tikah kan chungah a nung. Cutin kan chung a nun cu amah in amah nun kan langhter khawh nakhnga ding caah a si. Amah loin amah nun langhter khawh si lo. Jesuh Khrih kan chungah a nung. Cu nih cun kan chung a um sawsawh lo. A ṭuan zungzal ko la. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Le Filipi a ngan pahnih ah kan i chep la. Filipi a ngan pahnih a hme 12. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhlat i ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin ko ti kaan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Hi a si lo. Greek ning zong an si lo. Mirang ca ning zong a si vak lo. Kan pa Stephen pa nih a palh ca zong a si lo. Hihin let an timi Good News Bible ning in a leh sual ca a si. A si lo. Mirang ca thiammi nan si kha. Van rel hmanh u. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther lengmang in ti cu van ah maw ka kai la kai la lo tiah thinphang lengmang khin ṭuan u ti ka si lo. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u ti ka si lo. Mirang holh ahcun tawi tein work out your own salvation ti ka si. Khamhnak nan co cang caah nan khamhnak kha a leng ah ṭuan chuak u ti ka si. Khamhnak nan co cang caah nan khamhnak kha a leng ah ṭuan chuak u, work out your own salvation ti khi si. Hleithumnak rel la le van ka zul u. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Hallelujah. A mak tuk. Hi sermon pakhat si. Sihmanhsehlaw sermon pakhat ding taitai tiang cun ka chim dah lo. Van zoh ta hmanh u, Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga hi zulh te kan rian van telh cu mu. Cun tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga a ti. Kan zulh khawh nakhnga le hei zulh kan ṭuan khawh nakhnga ding ca zongah zei a ti? Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kanmah lung tein kanmah thu tein kan ṭuan kho bak lo. Khrihfa nun hi aw zuam nun a si thlu lo cu. Khrih thazaang kan chung ummi hmangin nun hi dawh a si cu. Cucaah cun Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian duhmi kan zulh pin ah cucu duh lo ahcun a ngah le nan duh nakhnga nan chungah Pathian rian a ṭuan. Kan chungah Pathian rian a ṭuan. Jesuh Khrih lo bak cun Khrihfa nun a ngah lo. Amah nih kan chung i a ṭuan lo bak ahcun a ngah lo. Motor khi hei la selaw datsi rawn lo bak ahcun a zeihmanh thar hirhiar te um zongah datsi lo cun a kal khawh lo bantuk bak khin Jesuh lo Thiang Thlarau lo cun kan chung i irhmi um lo cun Khrihfa nun kan tuah kho lo, kan ṭuan kho lo. Kha cucu nan amen maw? A hmaan hnga nan ti maw? Nanmah zuam in vai zuam hmanh u. Nan ti kho thai bal la lo. Ṭhat i tim hmanh na ṭha kho bal la lo. Thla hnih hrawng na ṭha la. Na ṭha bal la lo. Zudin khi thlarau telpi lo i din lo an i zuam tikah an zual. Ka thin ka sauter la ti hmanh ni hnih hrawng man ai sum la. Ni thumnak ahcun a tur bak in na tur te la. Ai khong ai khong la la aw. A tur bak in na tur te la. Na zual la. Kan nih lio ahcun sibawi pa kan ti hna. Farawn kan upa Pu Sui Khar sibawi kan ti ko hna. Hoi zu ding bak ti hlah ning a ka hrawh cang ti le van ṭhat ah zo khua i ṭhial le ding lo bak an um kho ko thla chung thlakua chung bak cun a celh ti lo. Thlakua nak ah Halkha tlawng le bat lat pa um keimah lila kha ka tho la ti le va tho le darkai pa compounder si cung rian ṭuan ni tuzan darkai nu nih zu thaw thaw rak caw seh mi Thaw thaw rak caw seh kan tawng la ti le e ti le a va kal le zureu a hmuh hmanh ah in pei a ṭhu le pei ai lak le zual tuk cang ko thlariat chung ai summi kha a taksa rak si ko a chungah Khrih nih a ṭuanmi si lo le Pathian nih a ṭuanmi si ti hlah kaw zureu thawl bak kha ai tlaih le darkai pa hmai ah ṭhu le zume cu tor an hun le zureu thawl bak a lulei te kha ai tlaih le reu reu kan ngai tuk cang ti le ni hnih a lawi ti lo cu lahkhah vialte den viar cu Khrihfa nun cu Khrih tel lo cun a nawl cawng duh hlah. Imitation is not enough. Nawl cawn hi zeihmanh a sawt lo. Teidor hna hi aw vai teidor ter duh hlah. Nan chung ka Pathian nih hmuh le Kolosa chungah khan a ṭuh teidornak um khi mi hmai nem nawn te vai on vai umter kun bahru te i mi kut hna va tlaihnak hi Khrihfa nun ah kan nan rel. Vai kunter tung u em em tung. Ka chim zong an thin hung la lo an chung le zong. Sa za bik te pawl, sa tlang nawl te pawl, BD an on ka thlan tlang hong phan le an uar tuk hna le mi kut an tlaihnak in khi ti nawn thak an vai umter se. An chung lei vial an vai uah khawh. Hau. Sa tlang te hna cawang piang thar ciammam le cang vat lu to le in ai let le. Oh, hi dah si ti ko cu. Nan nih zong without Christ in you, you can do nothing. Nan chungah Khrih lo cu zeihmanh nan tuah kho lai lo. Cu ruangah Khrihfa nun cu lengke a laifang i a kua te Jesuh Khrih a si. Culo cun kan kal kho lo. Kha Khrih kan chungah cucu nai thok Khrihfa nun. A si cun a chung tete in ve awk a ṭha lo le hi a ṭhoh tete pali ka tuah hi mu. Hi ka a ṭhoh te hi zoh in a si cun Pathian duhnak cu nan tuah khawh nakhnga ti le tuah ding rian kan nei. Kan chung i Khrih a ṭuan bu ah tuah ding rian kan nei. Cu a herh bak mi cu hi ka zawn te hi pakhatnak ah zumtu kan ṭhatnak ding ahcun zeidah a hau ti ahcun ei a hau. We need to eat. Eating. Ei a hau. Ei loin an ṭhangkel maw? Nan fale kan nanmah cio kanmah cio kan ei lo ah kan ṭhang kho maw? Ṭhang kho bak hlah. A ka a thaw lomi cu an ṭhang bak lo. Mi ṭhang lo nan hmu bal hna maw? Kei ka hmu. Ka hawipa kawngsi kan ṭuan lio ah a min ka chim dah lo. An fa kum 20 le kum khat a si ahhin pe hnih le cheu lawng si. A mak tuk. A ṭhang lo. A nu le pa zong an ngaihchia tuk. Amah zong sianginn kai zong a duh ti lo. Vate pel lawng rian. Mi sin thlun zong a ngamh lo. Christmas cu chuah lo phung si lo ti nan ruah le Christmas ah a vai pum ve le vanchiat ah hmai ah a ṭhu le ka hawipa U Thawng Er inn sing bak i kum nga cawngmi naingan zi tu a lutmi nang Bible chuak ah phungchim ko van ti le Christmas zing ah an sang ahcun phung an chimter le u le nau hna ngai u Herod miṭhalo pa nih khan ei ti cu Jesuh thah a duh tuk i pate dir hei ti le hei dirter hmai ah suater mah pa rual hi a nawn dih hna ei ti cu kha pa cu kum 20 le kum khat pei si cu. A nu le pa zong an mithmai ṭha lo. Amah zong Christmas rawl hmanh ei ti rua lo. Ṭhan lo cu aw. Nan vok ṭhang hlah seh, nan ar ṭhang hlah seh, nan fale ṭhang hna hlah seh. Nan lungre thei tuk la kha Pathian fa kan si nan ti i ṭhang dingin kan chung zong i a kan nun hnawh i na ṭhan duh lo cu Bawipa ai ngaihchiat tuk la. Cucaah cun ṭhannak dingah Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi ai tel. Cucu zeidah a si ti cun ei hna seh a ti. A sia zeidah kan ei lai? Amah Pathian bia. Na ei maw? Kha Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih kan zoh rih la. an rel lai. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih. Ngakchia chuak kha bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawng in nan ṭhang lai i khamhnak nan hmu lai. Hi zong hi si ṭhiam lo. Kan Lai Baibal ca cu a lettu hi ubik hi a thiam taktak. Kei cu ka ti keimah ruahnak ka palh khawh men. Mirang holh Lai holh i let ahcun kan pa Stephen pa Dr. Van Bik le Pu Hrang Nawl tluk i a thiam ding cun um lo. Hi hnu zong an chuak hnga maw ka ti tawnmi a si. Le kan pa a palh a si lo ka ti ṭheo cu Good News Bible in a leh caah a si. Zoh law a si lo ning cu hi zeitin dah van ti tiah cun Peter kuat khat an pahnih me pahnih ngakchia chuak ka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u cun cu thlarau hnuk nan din thawng in nan ṭhang lai i khamh nan si la ti si lo. Hitin a si deuh. Ngakchia chuak ka bantuk in hnuk a simi Pathian bia kha duh u law cuticun nan khamhnak ah khan nan ṭhang la ti tu khi si cu. Khamhnak nan co cang le nan ṭhang la cunak ding ah zeidah herh? Hnuk bantuk simi Pathian bia kha piangthar ka tete nih cun ei u ding u ti hi si. That you may grow by in your salvation ti si. Nan khamhnak chungah nan ṭhang la ti tu si. Khamhnak nan co hnu cun ṭhan bak a hau cu. Cu dingah cun zeidah si? Hnuk bantuk a simi, hnuk thiang bantuk a simi Pathian bia kha duh u ti cu. Pathian bia cu Hebrew ngan panga te hna kan rel tikah cun rawl nem a um, rawl hak a um cu. Hebrew cakuat te hna hi rawl hak dengmang an si cu. Atu lio ah cun Bible scholar tampi nih rawl nem cem a simi cu piangthar ca cun an ti cu. Rawl nem cem a simi cu Filipi cakuat an ti cu. A cheu nih cun Johan thawngṭha rel hi an forh hna cu. Kannih lio ah cun Mark nan rel la, Jeim nan rel la an kan ti cu. Ai thleng lengmang. Rawl nem, rawl nem. Duh u. Cu hnu ah rawl hak. Paul nih ti kha Korin khuami nannih cu bawhte bantuk nan si caah rawl hak kan pe kho rih hna lo, nan ei kho rih lo. Cawhnuk bantuk rawl nem lawng in cawm nan hau si. Zumtu cu kum 80 i ka pianthar zongah ngakchia te ka si le hnuk bantuk a simi Pathian bia kha duh u ti le Pathian bia hi kan duh kan ei a hau kha. Le cu ca cun Laimi hi Bawipa nih a kan dawt. Bible ca zong kan nei chin lengmang le Bible ca te hna hi kan rel pah cang. Laimi lak i Bible ca tam bik a chuahmi ka theihmi cu a fapa i a ka chimhmi a hmaan ko la ti ka zumh. Sangun Mangnu vei 400 le vei 30 a chuah. Korea pawl tluk si. Evan Lal Cung Nung Rengkun ah phung hong kan chim le vei 100 le vei 3 bak a chuah ti. Kei cu zeidah na chuah ti lo kan chim hna la. Nan chuah tung cio ko la. Nain zeitluk kan chuah zongah kan ei lo ahcun a za lo. Ei a hau. Kha le cu he pehzai cun van kau ta hmanh law Job 23 a hme 12 Job 23 a hme 12 ah hin zeitindah Job nih a ti tiah cun ka uar tuk hringhran. Job 23 12 chung bia te hi hang ka zulu zaangfahnak tein a hmur in a chuakmi nawlbia kha zeirel loin ka um hna lo i ka chungah a kaa chuak bia kha kaa khon hna. Hallelujah. Mirang holh ahcun I have treasured the words of his mouth more than my necessary food. Ka herh tukmi rawl nakin a ka chuak bia hi ka lung chungah kai khon. Bible cu rel phung si, ṭha tuk. Nain rel lawng a za lo. Nan i khon maw? I khon dawh kan tlolh cu. A rel cu kan huam cu. I khon hi rak biapi tuk. Kan khong lo tuk. Ciri cu zeidah a chim duh? Cathiang cu kan ngaih lai, kan rel lai, kan chungah kan i khon lai, kan i khon lawng hmanh si lo, kan ei lai. Kha Jeremiah 15 16 ah kan van zoh hram hmanh lai. Jeremiah 15 16 ah cun zeitindah ti? Na bia zei i a rel lomi hna cu ka inn hna a hau. Na bia cu kei ka caah cun lawmhnak le thanuamnak a si. Zeicahtiah nangmah nih keimah cu na ta si awkah min na ka bunh cang, a ti. Hi ka zawn ah van chimmi te ka duhmi cu Mirang holh te ka van rel te hmanh u. Jeremiah 15 16 kha, Thy words were found and I ate them. Hang ka zulu, na bia cu ka hmuh i ka ei, a ti bak. Na bia cu kei ka caah cun, a ti ko, ka thinlung lawmhtertu le ceutertu a si. Bawipa bia kan ei maw? Na theih lai, cun na rel lai, cun nai khon lai. Khan te zeidah kan tuah lai? Khan te zeidah kan tuah la? Kan ei la. Rawl hi pakani chiah lawng a za maw? A rim hnim lawng a za maw? A sa thaw tuk la ti tiang lawng a za maw? Zeidah hau? Kan ka i tuh hau. Ka tuh lawng hmanh a za maw? Na rial a hau. Kha tiang lawng a za maw? Luak ṭhan lo santlai la maw? Na dolh a hau. Pathian bia zong cu bantuk dawh si cu. Kan theihmi, kan relmi, kan i khon lai, kan ei lai. Memorize kan tuah lai, kan ei la. Cun Mirang nih meditate an ti le Kawl nih cun chinchin ok meh kan tuak kan tan la. Sa mangan pakhat, a hme pakhat, a hme pathum. Van ngai hmanh u, hi ka an hi. An i lawmhnak an hi ka na cung lei ah mi ṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi a si. Hang ka zul tang te hi an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chun zan in an ruat. Hi ki meditate a si cu. Cucaah Pathian bia cu kan rel lai, kan chungah memorize kan tuah lai, kan chungah kan khon la, kan ei la, kha hnu ah khan kan paw nih a rial bantuk khan he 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 tiah kan ruat ta le kan tuak kan tan la. Kha kha ṭhannak si. Rel men men in ṭhannak si lo. Rel men men in ṭhannak si lo. Nai sai in. Tuzing ah Pa Hre nih Sar Hre nih lam kan len pi la ti le lam kan len pah kan i ceih cu an unau. Sar Hre nang COVID lio ah zei thil na lawh? Kei cu COVID i tlawmpal te ka lung a vang fim ah khan Bible ca hi zeidah si kha aw ka ti le Genesis in a ngan pakhat in khin 50 tiang cuka zawn ah cuka zawn ah cuka zawn ah ti kha ka tuak. Johan a ngan pakhat in cuka hrawng ah ka van tuak, ka van thiam pah, Rom zong ka van tuak pah, lamkaltu ka rak uar tuk mi ka ti kho ti lo ka ti. Ani pa he cu sela ka thei viar a ti cu ka vai lawmh ning cu saram hre hna hi Bible hi a duh i a rel i a ei i ai chingchiah i a rial bak hi a rial mi si. Pu Hrang Nawl tiang nih ka kam ah ram hre um seh law ahohmanh ka ṭih hna lo ti cu. Amah te lawng kha cu a ṭih ve pah hna. Kha Bible hi dawh Laimi cu kan a rel zong kan rel lo, a rel mi hmanh nih kan bai hat duh lo cu. Cucaah dawh kan thlacam hna hi na thlacam ka thlacam a sawt lo tuk nak hi Pathian bia chirhchan in dawh thla kan cam lem lo cu kan duh paoh in dawh kan au khuan cu. Jonah kan hlei nga mi pasarih ah zeiti? If you abide in me and my words abide in you, tika ka bia ka chungah nan um i ka bia nan chungah a hmun ahcun zei paoh nan halmi tuahpiak nan si lah ti kha. Kan thlacam ah pei Pathian bia a hmunh lo tuk cu. Thla kan cam ah pei na bia nih tikhan dawh a ti kha a ti ai tel lo tuk cu. Mizaw thla kan cam zongah Bawipa bia kan char lo te. Bawipa, Salm 107 a hme pakul ah a bia a thlah hna i an dam a ti. Cucaah na bia ka van thlah na salpa nih. Amah tukvelhnak mual ah nan dam cang a ti. Ka min in thla cam u na ti. Zumtu hna cu hi hmelchunhnak le a zulh hna lai caah mizaw cungah kut an chuan lai i thla an cam lai i an dam lai na ti caah hi mizaw cungah kut chuan i thla ka cam. Jesuh min in dam seh. Ti hna ka dawh a rak ṭha deuh cu thla hi cam aw Bawipa a takte cu a lin ngaingai ko le hi hi tin kan han zo na le atu lio le kan khua kan ram ah thlantlang ki ba ci salo doctor hmuh tang le hi la khan ku zale akai tung le nan hei ti nan zualter hna dah lo ah Pathian bia pei kan tel lo cu kan phungchim zong ah dah Bawipa bia ai tel lo tuk cu Doctor Bill Graham te te khal mi ka rel bal phung ka chimnak hi ka awng min bik ni lak i ka telhmi pakhat ka philh lomi cu a ti. Manhattan i crusade ka tuah lio ah hin zan khat phungchim ah Bible ca caang za le caang 15 ka chim ti cu. Kan nih pastor tampi Bible ca text pakhat te vai thim cu hmanh cu chim philh i chim ti lo. Kei ka ruah ning ah cun mifim pa anih nih a ruah ning ah cun zeitindah kan Khrihfabu an nun la ka ruah ning ah cun a si rua hei ti bantuk Halkha an bu min zong ka chim lo. Mino pastor in khat nih pastor Bawipa Jesuh nih bianabia a chim thlaici kha a vor i lam cungah a tla rua ei ti cu. Cun a cheu cu lungtamnak ah an tla rua. A cheu cu non belhtamnak ah an tla rua. A cheu cu non ṭhatnak ah an tla rua a ti le pumh ṭian ah mino pawl nih min in bunh rua pastor. Kei ka ruah ning ah cun halo Bawipa nih a ti. Pathian bia nih a ti. A caang na philh zongah Bawipa bia nih a ti. Paul nih a ti, Peter nih a ti. Chim ṭhannak a si. Kha cucaah i tapu Bawipa bia nan i khon maw tu hi? Nan i khon maw? Laimi tampi cu Pathian bia i khon hnak ca cun pakhat nu he nan i siknak kha a hram thok le dongh tiang nai khon cu. Bianabia kan chimmi hna tu hi nan chungah nan i khon le Pathian bia kan chimmi hna hi khon nan tim lo cu nan nih Khrihfabu te Bible cacang zeizat dah nan by heart? Nan pawchung ah zeitin dah ai khong tu hi? Hman awk nan nei maw? Zeitindah Satan ral Pathian bia lo na doh ngam lai? Satan ral zong hi Pathian bia lo kan pei doh le thlarau vainam cu Pathian bia ti kha. Zeitindah Satan ral kan doh khawh lai? Bawipa bia kan hman lo ah. Bawipa bia cu aw Satan nih an ṭih tak dak khuachia nih an ṭih tuk dak. Faro sianginn kan kai lio ah kan hawipa thinghual pa lampi ah hin khuachia nih an van tuah ciammam le bawda cun um le a molh a meh a tiok hi kan thei lo kan kulh tung. Khuachia hi amah ṭihtu thei hna cu tlangpi ngun kian nih ṭih tuk ko a theih cu kha ngun kian nih ka ṭih dih kha mi kha van kau hna le a sawh le ngun kian cu lo daih bawda leng ah chuak cu ni er ma si kho cu nih cun Thlaca uk Bible ca hmanh kan rak nei lo. Thlaca uk bak hi a kam ah a chiah le mu a bok le a rak bak na rak. Kan thlaca uk ah Pathian bia i tel. Na ka le na bia ah Bawipa bia tampi nai rawn i na hman ahcun Satan nih an ṭih lai. An ngamh hna lo. An ngamh tuk hna hi a mawh lo te. Nan chungah pei Bawipa bia a khon nai khon ik bak lo cu. Atu lio ah Mizoram zongah Lairam zongah an taktak mi a min ka philh le tu nai tiah rutin fom zong nih a min a ka chimh nain ka philh theu. Covid kan si lu cu mi min philh kai ol tuk cu. Cu pa hna cu Bible hi Genesis in Biathlam tiang a bai ha ti tluk si. Media zong nih an test an khuaruahhar. Khampat zong a ra. Halkha zong a ra. Cu pa le bang cu kan khua pa setri nih a ka chimh le u ṭio company phung chim lio ah chairman ka tlaih piak le zan khat cu kan i ṭi hna le khiang thong ai thlak lo te. Ziah nai thlak lo ka ti le kei Pathian bia ka chungah ai khong tuk cang le Fikfa seh khawh ka si lo ti ko. A mak tuk. A seh tak lo maw ti seh tak hlah. A thaizan na kamah ka it la ka ti la ka va it ve le a ka seh bak lo amah hu ham in ti cu. Nan nih kan nih tham cu hmaifa zong nih ṭih hlah. Fikfa zong nih ṭih hlah. Zawtnak zong nih ṭih hlah. Satan le khuachia zong nih ṭih hlah. Huai zei ruangah? Thlarau vainam a simi Bawipa bia pei kan chungah kan khon lo tuk cu. Khrihfa upa tampi Bible nan bai hat lo cu. Nan nih Khrihfabu upa cu ka zumh ngai ko hna. A cheu an thei bak lo pi. Zion cha cha sang crusade October paoh ah kan tuah. Khuazei hmanh zong ka kal lo. Pastor te rian fialmi ke la lo ka ti mi si. Vei kha sabah hlawn tial te na kei ṭawan ka chia. Khrihfa upa pa Khrih Bible ca hi kan rel ding kan i bai hat ding ti ka cawnpiak hna le. Nang upa Bible ca na bai hat mi pakhat tein van chim. A hau lo ca. Na chim lo le ka ṭhu la ka ti le. Ṭhut ka van ti bakhan. Si ne le mu. A ti le. Maw nan nih re theimi le thilrit mi hna ka sinah ra u a ti rua. A ti a ti ngam lo cu te. Ha zaangfahnak te kan nawl hna. Bawipa duhnak kha kan tuah khawh le mu a nawlbia zong kha kan zulh khawh nak hnga ding caah Jesuh cu kan chungah a ṭuan cang le cu i kan tuah dingmi ah a pakhatnak cu thlarau rawl kan ei a hau. Zumtu hna thlarau rawl cu na pu Lian nih a ti, Plato nih a ti, Paul a si lo, Jesuh nih a ti, Peter nih a ti, Pathian bia nih a ti timi hi a si. Cucu kan ṭhannak dingah a pakhatnak lam a si. Ah, kan rang deuh cang la. Ei a hau. Cun hika hi ei a si. Le hika cu nan duh le hi nan suai si le Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih van khenh te u. Pahnihnak thawchuah a hau. We need to breathe. Breathing. Thawchuah a hau. Thawchuah ti cu zeidah a si hnga? Tunai i thawhlawm ca i ka fa thlacammi kan khua pate kan uar tuk kha na Bible remi te zong an ṭha tuk kha. Thawchuah kan hau. Pathian duhnak kan thei i kan zulh zong kan duh i kan zulh khawh nakhnga thawchuah a hau. Zeitlai si hnga thawchuah cu? Zei ai? Na thiam tuk. Kha Bible ca rel hmanh u. Dong loin Bible rel u ti um maw? A um maw? Um hlah. Sihmanhseh hika Bible cang ka khet lo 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 mu caan ka nei tlawm tuk. Nan duh le hiti ka chim sawn ka chim la le. Thessalon kuat khat a ngan panga a hme lei sari ah pray without ceasing. Dong loin zeiti thla cam u. Dong loin thla cam u. Thlacam lo cu a taktak ah sual dawh a si. Samuel kha siangpahrang an hal lio ah khan khua a ri le ur a ti le an ṭih tuk le Samuel kan palh thla kan campiak an ti lio ka si nanmah caah thlacam lo i um i Bawipa cung i sual cu ka duh lo ti kha thlacam lo hi sual dawh a si cu. Thlacam lo hi sual bak dawh si cu. Cucaah cun prayerlessness is a sin. Sual vialte lakah zumtu kan caah hmasa bik sual ṭihnung bik mi thlacam lo si. Thlacam lomi cu mu Pathian kan kom huam lo ti khi dawh si cu. Pathian komh kan duh lo. Nangmah hi ti si. Pahnihnak Pathian kan bochan fawn lo. Thla na cam lo ahcun Pathian kan bochan lo. Kai za tuk tinak si. Cun thla na cam duh lo ahcun Pathian kan zum lo tinak si. Cun thla na cam lo ahcun Satan kai ong ka tawng an chaih taktak ko la. Thlacam lo pei sual si cu. Cucu Paul nih theih tikah dong loin thla cam u. Dong lo i thla kan cam ah zei rian he kan ṭuan la nan ti la. Nan kal pah ah nan thaw nan chuah maw? Nan ih pah ah teh? Nan ṭhut pah ah teh? Na kal pah ah thla na cam kho. Rian na ṭuan pah zongah thla na cam kho. Na ih pah zongah na cam kho. Pakan na ṭawl lio zongah na cam kho. Na fale ca na chimh hna lio zongah na cam kho. Nan pa he na sik belte thlacam nai helh la. Dong lo in thla cam u ti. Ot ring ring bawh ring ring ka chim duh mi si lo. Mandalay ah missionary pakhat nu he kan i tong le Gordon atu hi lam kai chok nai chok ve la ma aw kei cu thla hnih si cang chawh pah thlacam he atu hi ka awng min cang tha tein kai chawh pah in thla ka cam kho cang ti kei zong ka cinh ve le ka cam khawh pah cu kan kal bu zong ah cam khawh kan ih lio zong ah cam khawh le thlacam cu tam ka chim la lo keimah nak thiam thiam nan pastor te an in chim leng luang hna la nain pakhat lai mi thlacam kan i palmi thla kan cam tikah Pathian thangṭhatnak in kan thawk bal lo thla nan cam tik paoh ah Pathian hi thangṭhat hmasa ma thangṭhat ding hrimhrim si vancung khua ummi kan pa zeiti kha Jesuh a kan cawnpiaknak ah na min upatnak um ko seh Pathian min hi hlawi u maw Elohim Pathian sertu Pathian a sermi a zohkhenhtu ka pa na min kan thangṭhat Adonai Pathian siangpahrang lakah siangpahrang bik bawi lakah bawi ngan bik na min kan thangṭhat Yahweh Pathian amah te a um i a kan khamhtu Pathian na min kan thangṭhat Jehovah Jireh kan herhmi vialte kan petu Pathian Bawipa na min kan thangṭhat Jehovah Rawa tukhal Bawipa na min kan thangṭhat Jehovah Rapha ka damnak Bawipa na min kan thangṭhat Jehovah Nisi ka teinak Bawipa na min kan thangṭhat Jehovah Sitkenu ka thianhlimnak Bawipa na min kan thangṭhat Jehovah Emkadesh ka thiannak Bawipa na min kan thangṭhat Jehovah Shalom ka daihnak Bawipa na min kan thangṭhat Pathian min hi na kaan phuang lengmang hmanh Thiang Thlarau hong nih khan rian a van ṭuan la le na thlacamnak ah an hruai la. Cu hnu ah Pathian sinah khan thla kan cam tikah a pahnihnak thangṭhatnak bia chim rih u lunglawmhnak bia sorry thanksgiving chim zungzal u. Zei ruang ah dah thlarau mi hna saupi nazi pakhat thlacam hna an i that lo. Pathian an thangṭhat hmasa. Pathian in thangṭhatnak ah nazi pakhat hna an li an hman. Lunglawmhnak bia an chimnak ah nazi pakhat hna an hman. Lunglawmhnak chim awk tam tuk dawh nan nei ni aw. Lai lei na um lio kha ruat. Nan fale lam cu ruak zong an theih la lo. Nan rak sifah ning cio. Kan rak sifah ning cio. Mioh ne hmu a sit rian a ṭuanmi hmanh nih dok kaw. A tahrolh chung nawh hi Lai ṭhimin hmun thum a belh cu. Ho nih dah ka chim? Pural buai nih. Cu vuan thok pa cu kan chim dah la lo. Thangchiat ah cang ai la. Cu tluk a khiar mi Laimi. Ngapi hi tia hlur hmanh i rawl ei lai ai ngaih tukmi pawl. Hi ka nan phak in nan duh tawk i sa nan hlonh nan ei tikah hin Bawipa na thangṭhat maw? Nan hlonhnak kong ah ka ti lo. Nan ei lengmang mi kong nain Bawipa nan i lawm maw? Lunglawmhnak nan chim maw? Motor hna pi ne zemin ci zung hna khi a tam deuhmi inn khat hna nih panga hna nan neih hi Bawipa nan i lawm maw? America Laimi pawl hi kan zoh hna le nan mah nakin khuate piangthar an i lawm deuh ve. Nan nih hi cu uah nawn te hin calengleng tete nan ṭhu le chair ter tete. Pathian hi lunglawmhnak chim a duh tuk te. Pastor pa pakhat bia nih zan lai an i nan luh an chuh dih hna. Khrihfa nun a ṭhawng tuk mi si. A nupi le fale pumh hna thla kan cam la ti an duh ka huam lo. Na duh le nangmah lawng cam. A hi bang dami a ṭaih le vei thong ah a cu cu lunglawmhnak ka chim la na ti ti. E si le keimah lawng ka chim la ti le Pathian midang cu dami nih an luh hnawh hna tikah a thah hna an thah hna. Kannih cu an kan luh hnawh nain kan thilri lawng an kan chuh an kan thah lo cah kai lawm. Cun a cheu damiah nih An thilri an chuh len hna zongah kan nih cu kan thilri hnak sunglawi deuhmi Khrihfabu zohkhenh ding na kan pek caah na cungah ka lung ai lawm. A van chim thluahmah le an nu ṭap thluahmah ko. Sorry, ka ngaithiam. Pathian zong nih ka ngaithiam seh ti. An thawng an theih ciammam le an Khrihfabu nih thilri an van ṭhenh hna le mifir nih an chuhmi nak tam an van nei le an kan fir la lo ti a phang. Cuti tu cun ca cun ai ṭial lo. An pek hna ti tiang lawng ka relmi si. Si, thangṭhatnak simi aw, thluachuah hmuhnak dawh si cu. Lunglawmhnak chim te hna hi thluachuah hmuhnak dawh si cu. A lo tama pa te, Bawipa ai lawm tukmi um. Apartment te ah fate um. A kal pa hin thank you Jesus, thank you Jesus a ti tawn. A lungtling tuk ve ka cu a kedan hri keimah ta bantuk kha ai dal a poi. Ka ṭem la ti lai ah zanriah ca ai cawkmi sapherh car te kha an ṭhomhmi te he lam sir ah chiah. A kedan hi ti ti la uico nih a tlik. Kei zaṭhio ni sining lungtim in ka den la cu, ka dawi la cu. A dir le Bawipa, ka sapherh a ka chuh zongah ka thawtnak na ka pek caah na cungah kai lawm a ti cu. Capo i a timi si lo. Ai biatak. Thla nan cam tikah tuzan i ka chimmi te maw van philh lai ci an bawmh tuk hna la. Cu hnu ah midang ca, ram ca, miphun ca, nangmah chung ca, nangmah ca van cam te hmanh. Thiang Thlarau nih umpi la. Na mi ni 30 thlacam hna zong khi dai ol te ko la. Mi ni pahra hna khi. Nan nih cu nan rian a tam tuk kan theih ko hna. Rian ṭuan mi cu. Mi ni pahlei nga te khin tawi tete tawi tete Pathian van thangṭhat. Lunglawmhnak te van chim. Mu. Khal thla van sual i phuak. Cu hnu thla cam. Thla nan cam hmanh ah caan nan neih deuh le bang ah tho colh hlah u. Bible ca hna rel u, hla hna sa. Vuk tiah tho hlah. Amen ti lai i ngaih tuk hlah. Ngai. Na salpa na sal duh hi vial kei ka chim. Bawipa, speak unto me. I am listening to you. Bia van ka chim. Na sal nih ka ngaih ti u. Na famnu nih ka ngaih. Na fapa nih ka ngaih ti u. Bawipa nih a aw si loin na thinlung chungah bia an ruah ko la, lam an hruai ko la. Thlacam cu rak ṭha tuk. Thlacam cu a rak ṭha tuk, zaangfahnak tein. Cucaah cun ṭhannak dingah cun thawchuah a hau. Nan thaw nan chuah lo ahcun zeitin thla nan um? Maw? Nan thi tuan. Na thaw chuah lo minute pathum um. Kan in vui colh la. Thlacam lo cu ṭihnung tuk te. A taktak ahcun Satan nih a ṭih bikmi zong hi Reverend le PhD an si lo, kan si lo. Tarnu tarpa an si zongah thla a cam bikmi hi Satan nih a ṭih bikmi an si. Nan nih Khrihfabu uar nan um tuk nak cu nan zapi te nan si lo hmanh ah thlacam bu te nan ngeihmi hi hngar nan um tuk van ṭhit lai ci. Kha kha vial khan za seh. Pathumnak hi hi ka zawn te hi ei a hau ka hi thawchuah hnawhmi Tesalon kuat khatnak a ngan panga a phe lei sarih hei ti ko usih. Kha hi ka hi teh zeidah a si hnga tiah nan zumh? Zei ka si hnga? Fellowship, pumh huamnak. Pumh huam le huam lo cu ai dang. Hawikomhnak kan ti ko la. Hi cu kha Hebrew a ngan pahra 25 te khi van rel ta ning. Nan theih lengmang mi a zulh zong na zaangfahnak tein nan van ka zulh la. Hebrew catialtu bak nih a seu cun Paul bak a si ko an ti le van rel ta hmanh a si. Hebrew pahra a hme 25 ka zul u. Pakhat le pakhat hmun khat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hmanh hna seh law kannih cu i forh chin usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang usih. Bawipa nih a bia thluachuah rak pe ko seh. Ha nan i forh pah maw pum hi? I forh u. I forh u. Biakinn pumh lawng si lo, sang pumh zong i forh u. Chungkhar pumh zong i forh u. Bawipa nih nai tuk cang hi tu le bang. Pumh cu rak ṭha tuk. Lamkaltu pawl hi zei ruang dah khatluk in an rak ṭhawn timi cauk booklet ka rak rel bal. Hlan lio lamkaltu the early church pawl zei ruang ah dah an ṭhawn tuk? An i pum lelek, thla an cam leklek, apostle pawl cawnpiakmi doctrine an ngai leklek. Khoi ah dah kan hmu? Lamkaltu ngan pahnih a hme 40 in 47 rel hmanh u. Ka rel ka kau ti dah lo. Zeidah an tuah tawn? Nifate in ti. Lamkaltu cawnpiaknak a zumtu hna cu an ngai lelek, Bawipa zanriah an ei ṭi lelek, hmunkhat ah rawl an dum ṭi lelek a ti kha. Thla an cam lengmang a ti kha. An i pum lengmang a ti kha. Vei mu, pianthar hnu i aw. Zum lo tu na komh tuk hna ahcun na tlu tuan la. Zum lo tu he kan pianthar hnu i komh ahcun tlu ka ol tu. Kei ka piantharnak ah a ka bawmtu tampi lak ah hin zeidah ka rak hman ka hrin ṭhan ka hin kan nu pek keimah pek kan hawi kan kom hi kawngsi party a ṭuanmi lem le bawi in si lo kan i komh cemmi cu hrin ṭhan nuhmui tete tete hi kan i komh a nuam tuk. Ka nu hi rak hrin ṭhan rih lo ai ngaihchiat tlangpi ka tluk le zaṭhio pianthar ca keimah sin um hnak in daw kan bik nu le thangceu nu te pawl sin um a duh deuh cu ti ka duh deuh la hen ta Jesuh kong hme kan ceih cu. Anih sin ka kal tham ahcun a piang thar ve rih ṭung lo le a harnak lawng te le cu nih a ka daw lo ti le veih le rum lo cu zeitin dah hawi pian thar ka a ka hlo la lo ma. Na hawikom ho dah a si? Haviat an kom. A biapi tuk cu zumtu le zumtu i pum cu kan thei lo le si. Ṭhatnak bak dawh si cu. Cun phungchim hrim i biakinn kan i pum ah hin thawngṭha bia ngaih cu a ṭha he phungchim ṭha cu a ṭha tuk kan ta nain thawngṭha bia ngaih men ah kan i pummi si lo. Bawipa kan laifa um ruangah amah kan pumh hnawhmi amah kan thangṭhat caah a si. Kan nih lei hrawng atu cu a phone le nu ko hin hmang cu hmai zarh kha me phungchim nan ti kha zarh tani hrawng an cawn amah a si ko la kha aw ah se kan i pum la lo an ti cu mi an thleidan cu phung si lo pumh cu i pumh lengmang ding si. Pakhat pa nih kai pum ti la lo ti ziah kum 30 le kum hnih kai pum an phungchim zong pakhat ka thei lo. Zeidah kai pum huam ti la ti le media van thang le he ti caan leh le pakhat nih van leh le kan unau i pum ko phung an chimmi vialte nai cin ken lo zong a poi lo. Kei zong kan nu he kan umnak kum 30 le kum hnih si ve cang le na ca ka rel hnu kan zan khat kan nu nih rawl a chuan lengmang le kha lio ah khan zei hme kai meh ti ka tuak le ka thei bak lo. A serat atu ka ṭhan ka dam hi kan nu rawl chuan ka ei peng ca pei si cu a tlangpi na philh zong ah a poi lo. Nai pum lio te Bible ca an relmi le an chimmi te kha daw hngalh lo te in na chungah ai rawn cu ti le ai pumh ṭhan cu. Minung tham cu philh kan holh tuk te. Kan u Zabik phung a chim. Japan ta zong a bawi ṭuanmi Anthony Ngun Uk ai lawm tu. An lawi lakphak ti an ding ṭi. Tu hlawn par pa tu zing na phung chim ṭhat ning cu aw a ti le a zeite kha hme ka philh viar. Santlai maw? Tlai. Kan chung te hlun. Kan i theih lo in. I pu mu. Ai dang tuk. Na chan lio ah na ngeihmi tampi chim ti na seh. Ka ngeihmi pakhat cu mu a tampi teng tuk lakah ka philh khawh lomi kai chir bak lomi cu thlantlang kan um lio ah vei hnih ruah tuk tuk ruah tuk tuk ruah tuk tuk ho hmanh an i pum la lo ti kan dare i kan hman mi pa um paṭhamak a vang a hong la van van le nulian pa ruah tuk tuk le ho zong lai pum bal la lo kir ko ning o ti kir hlah nangmah le keimah lawng zong le kan i pum la hong ko ti a ka chawn duh lo lampi khuang tum hla kan sa Bible ka rel thla kan cam kan lawi. Vei hnih cu ti cun kan um tumtlung pa an timi. Ani hnu ah a chim an ti cu ka chan chung i kai nuamh bikmi cu ruah sur lak a hom na pum lo lio i nun lian pa ka duh na lo i i pum si a timi kanmah pahnih te lawng khuang ka tum i kan pahnih hla kan sak i Bible ca a relmi tluk i ka ngaihmi hi um lo ti cu zei ruangah a philh khawh lo kan laifang ah Jesuh rak um he cu pumh hi huam cu cu ṭhannak bak a si. Nangmah te lawng cu na ṭhang kho bal lai lo. Mah lawng ṭhan ai timi cu an lo. Hman awk an tlak lo. Hawikom neih phung si. Piangthar le piangthar i komh phung si. Hrin ṭhan hnu ahcun piangthar lomi cu an rumai pat tiah an inn ah det dak tiah va lut hlah. Vai langh hlah. Na piangthar hawi he Jesuh kong ceih u. Thla cam u. Hla sa u. Nan ṭhang lai. Hihi Bill Graham te hna, Dawson Trotman te hna nih a hmaan tuk ee an ti i vawleicung pumpi an cawnpiakmi hna a si. Ṭhan a duhmi cu i pum leklek u ti si ko. Nan Khrihfabu zoh hmanh hna u. Ai pummi maw an hlasak a tui deuh, an thlacam a tui deuh, ai pum bal lomi. Maw? Ai pummi hen ta. Ai pum lo tuk mi tham cu huan sam tete biak an hna pe an ṭih le cu. Zaangfahnak tein van i pum lengmang. Phungchimtu chuah hnawh hna lo. Pathian dawh kan thangṭhat cu. Tarpa pakhat a um le a hna chet. Pum lengmang. Zan khat ruah sur tuk ai pum in um pah. Kan lawi la an ti inn leng an dir lio ah tlangval pa a hnaka au ah cun a theih. Nan hna a chet. Hla kan sakmi zong na thei lo. Phungchimmi zong na thei lo. Thlacammi zong na thei lo. Hi bang ruah sur ah ziah nai pum lengmang. Hitin ka ti hlah. Kum 20 chung ve kan hmanh pum ka hrelh lo. Ka theih lo zong ah Bible ca na rel lo maw? Kan laifang i Jesuh a ummi thawng khin pei hngalh loin thazaang ka nunnak ah a luh cu kum 20 ka si hi hi hnu zong kai pum la. Ka eh ka hnachehnak kum 20 si cang kai pum ko la te. Nan hna chet seh. Pumh nan huam hnga maw? Pa Peng? Kha pum u aw zaangfahnak tein. Nan i pum lo tham nan inn ah zei hlei nan tuah ṭung lo. Ai pum pengmi cu aw nu le va sik zong a tlawm deuh dah aw. Ai pum lomi tu nan um le zei lak dek nan van el le a teng in nan i tengh kha. Zaangfahnak tein ṭhan na duh ahcun i pum lengmang. Cucu Pathian bia nih a kan cawnpiak bakmi a si. Miṭhalo, misual, Pathian zei a rel lomi hna he mu a kal i a dir i a ṭhu mi cu ti ko kha. A ṭhu. Hana pawl he ṭhut lo ding a si. Kal ṭi hlah. Pathian zei rel lo tukmi he kal ṭi hlah, dir ṭi hlah, ṭhu ṭi hlah. Lohnak si. Ha. Si. Cun hika cun hawikomhnak kan ti cang. Fellowship hawikomh a hau. Palinak exercise lak a hau. Exercise a hau. Hika cu hawikomhnak Hebrew ngan pahra a hme 25 si selaw kha hika cu exercise lak a hau. Exercise lak a hau ti cu zei khi dah a si hnga? Pastor zong hi hal pa an ṭha ko la. Ka nau ah pa mong. Na van khen pah ko cami puai seh law. Ah, sawm li le hmak thum tel cu pek lo awk ṭha lo. Hi ka exercise lak timi cu lamkaltu ngan pakhat a hme pariat. Jesuh Khrih kong tehte khan lengmang. Laimi piangthar kan ṭhan lonak a ruang pakhat ai telmi cu thawngṭha tehte na khang lo tu. Jesuh kong kan ceih lo tu. Tehte na khang bal maw? Lengmang in. Phungchim a si lo hi. Phungchim cu zapi nan rian si lo cu. Tehte khaan tu cu mi kip Thiang Thlarau a co i Thlarau a khat mi paoh cu Jesuh nih zeiti cun nan cungah Thiang Thlarau tung la le ṭhawnnak nan ngei lai. Cun ka tehte nan sara khuazei in Jerusalem in Judea peng in Samaria in zeiti vawlei khuazakip ah tehte khaan ter dawh kan duh cu na inn in nai thok la. Na innpa, na hawi na kom ah, cun mi kip ah sinah tehte khang ding kan si cu. Tehte dawh kan khan lo tuk cu. Cu cu pastor rian lawng si lo, evangelist rian lawng si lo. Every believer, zumtu kip kan rian a si. Zumtu kip kan rian a si. Tehte na khang lo tuk cu te. Tuluk ram zei ruang dah atu tiang revival a tlak peng? Tuluk ram ah ninga tin ṭan ka kai. Ka lung a fiang tuk. An ṭhan tuknak a ruang cu every believer is a witness. Zumtu kip hme te ten khang cu khamhnak kong hme an chim cu. Pumh me an sawm hna cu. Tehte khaan pei an duh tuk cu. Cu ka ka tawl lio cu Ocean timi an Khrihfa upa pa ka hal. Tuluk ram ah hin Khrihfa zeizat thlen an um hnga? Cucu an Khrihfabu ah Mirang holh thiammi pahnih lawng an um. Ocean timi pa cu ka hal le an kan chim ning ahcun Tuluk ram ah hin million 130 in 200 kar kan um cang an ti ti. Hauchat lawng te kan si a ti. Ziah ti in kar timi lam cu amah nih a chimmi si lo, cauk ka relnak in. Tuluk ram cu tehte khaan pei in duh tuk cu. Kannih kan Laimi cu Mirang holh nan thiam pah zongah Mirang sinah khang hlei hlah. Minak sin zongah khang hlah. Laimi sin zongah khang hlah. Halkha le Halkha hmanh i khaan hnawh hlah. Zeitindah kan ṭhan la? Khang ik pa ku ca. Nikhat ah pei Jesuh kong kan chim lo le tehte kan khaan lo a tam tuk cu. Tehte khaan cu a rak ṭha tuk cu. Kei Pathian nih a ka dawtnak cu Council kan rak ṭuan lio ve khual kan tlawn zongah ka hawile sinah Jesuh kong ka chim, khamhnak kong ka chim. Min chim thang rel he nuam lem lo. Pakhat pa hna cu sihhmuh kar le vancang kar kan kal lio ah bia ka chimnak pei a lung ai thlen cu. Jesuh Khrih kong cu phuang lengmang hmanh. A sawh si lo. An va thar le thar lo cu Bawipa rian. Nangmah le keimah nih mi kan tharter kho lo. Kannih kan rian cu tehte khaan. Tehte na khang bal maw? Kan khang lo tuk te. Cu can hi ka nih a palinak exercise lak bak a hau. Hi exercise a tuah lomi cu kan vawlei cung zong a kal lomi, a ṭhu lomi, zeital a tuah lomi cu an i dang cu te. Keimah te hna hna hi ka tuak a zei ruangah hme si ceih cancer ka neih hnga? Niam chap bai, rawl ka thawt chap bai, ṭhut chap bai. Satang nawl te hna bantukin, ucuai te hna bantukin tennis hna rak tu ning law ka pumsa dam deuh men la. Exercise lak cu pum ca zong a ṭha tuk te. Rian nan ṭuanmi hna nan van ṭha tuk te. Laimi kan lo lam a rak hlat te hna kha a rak ṭha tuk te. Kan nun hna sau tuk hi. Khual ka tawn i nun sau cem ka hmuhmi cu Laimi cu kan kum hi kan thei kho lo le tlangte pa si rian ṭuan tukmi an khuami nih an ka chimh kum 100 le kum 40 si cang lan ka ti. Aha a tar hnuah vei thum a keu an ti. Cu bu zongah a tawn pei tlangte khua a lawn cu a it sawh lo te. A it sawh lo te. Cucaah cun hi Bawipa Jesuh kong tehte van khang ikpak hmanh u. A ngaingai cu cun pastor te cu turun tu kan in zoh hna la. Tu nih tu nan hrin hna la. Atu cu pastor te hi pei turun zong zoh ter tu zong hrin ter nan kan timh cu. Be ah male. Zeitindah ngah la? Nanmah pei tu a karhtertu ding nan si cu. Nanmah hi tu nan si le kan cu tukhal kan si le nanmah nih dawh tu cu nan hrin ding a si cu. Atu nan va hrin chap lo pe hin an hring lo nan hei kan ti. Nanmah hrin ding pei nan tlolh cu. Hihi Bawipa nih a kan fial bakmi a si. Vawlei khuazakip ah nan tuah la a timi a si. Kha zaangfahnak tein kan sawm bak hna. Tuzan thawk in biakhiak hmanh Bawipa nikhat ah veikhat na ti lo hmanh ah zarh khat ah veikhat tal ka hawile sinah Jesuh kong ka chim la, thawngṭha ka phuak la ti hmanh Thiang Thlarau nih an bawmh bak la. Chim reng hmanh Bawipa nih thluachuah an pek la. Paul nih zeiti Korin kuat khat a ngan pahnih hme pahnih ma si kha nan sin ka um lio ah khan zei kong chim le phuan hmanh kai tim lo, Khrih le a vailamtah kong ti dah lo ti kha. Jesuh tuanbia chim ka duh timi hna hla lawng in kan sak le kan chim lo cu ta. Zeitindah kan ṭhan bal lai? Ṭhatnak ding lam ah kan tuahpiak. Kan chungah Bawipa um. Ka kong hi tehte khang hna seh ti a duh hna le cu zong cu Pathian duhmi a si. Pathian nih fiang tuk in a duh ti kan hngalhmi cu ka fapa Jesuh Khrih thawngṭha kong hi tehte khang hna seh ti a duh. Bawipa zeidah ka tuah la tiah au len hlah rih in na theih cang ko cu. Pathian duhnak tehte khang hna seh ti a kan duh. Nan khang maw? Simple te si. Khrihfa ṭhannak hi simple te si. Minung kan ṭhannak ding zong hi simple te si ko. Ei le ei le din le thawchuah le i hawikomh le thlacam i pumh le i khawmh le tete. Cucaah cun kha palinak cun hika minung kan rian te ah a khimh lo cun lengke hi zeituk hmanh in ṭha seh, tlawmpal a kal ah a riak dih lai. A kual khimh hi teh zei thla sing hnga tiah nan ruah? Chairman a ka tlaih piak mi ka nau nangmah ha a capa a kual pi hi zei thla sing hnga? Kha van philh hlah. A kualpi cu obedience, nawlngaihnak. Nawlngaihnak si. Hi vialte a kual khimtu cu nawlngaihnak. Bible kan rel len, thla kan cam len kan ti zongah, kan vaipum len kan ti zongah, tehte kan khang kan ti zongah, nawlngaihnak kan neih lo ahcun khikhi a awng min tawn lo. Obedience a herh tuk. Luka ngan paruk a hme 46. Bawipa, Bawipa nan ka ti ṭung le kan fialmi hna zulh vial nan duh ṭung lo a ti khi. Cucaah cun hi Bawipa nih cun zeidah kan rawl ei hna seh, Bible rel hna seh ti a kan duh. Vei ah thla cam hna seh ti a kan duh. Hawi i hawikom hna seh, i pum hna seh ti a kan duh. Exercise zong la hna seh, tehte khang hna seh ti a kan duh. Khakha a nawl kan van zulh hin a tlam a tling. Cun cu lawng hmanh si lo, Jesuh nih a serh cu John 13 zong rel u, John 15 zong rel u. A zultu pawl a serh cemmi hna, a cah ṭualmal mi hna cu hang ka zul tau zaangfahnak tein pakhat le pakhat van i daw u. Love one another. Van i daw u. Ti si ko. No, Bawipa nawl lakah a sang bik mi cu i dawt si. Van i daw. Mi nawl ngai lo cu ralkap khi sikan a neihmi upadi a zulmi ralkap lawng zongah nawl ngai lomi an reng kai bal lo. Cozah zung zongah nawl ngai lomi an reng kai bal lo. Bawi Lian nu te hna hi Titṭaw zongah bawi an rak ṭuan le baw nawl a ngai lomi an reng kai bal lo. Nawl ngaimi paoh duh si ko. Siangpahrang zong nih hin biachim a thiammi a nal tukmi hnakin nawl ngaimi hi anmah changtu si ding ah an duh deuh hna. Van kulh kan pa van kulh hna kha niwun nih a dawt tu. Zei ruangah bu mu ci van kulh cu cunglei nawl a ngai. Cunglei nawl a ngai. Nawl ngaimi cu siangpahrang zong nih an dawt ko hna. Kan siangpahrang Jesuh zong nih a nawl kan ngaih hi ai lawmh tukmi, duh tukmi si le cu zong cu ṭhannak ding ah hin a biapi law law, a biapi law law. Veikhat cu siangpahrang pa nih rengkaiter ding ai laklawh tuk le tlangchuak lakah a ka changtu ding ti. Daniel hna kha bawi lakah pathumnak si cu mu. Vuanci pathum a zici cem bi thim hna le cu lakah an khawng sawng si cu. Kha bantuk in siangpahrang pa zong nih cun aho hi a ka changtu aw thi sual ning law ka fapa no tuk rih hi karlak ah ka chawngtu ding hau ka thim cang la aw a ti le bia cu an chim lulh cio ko nain khoi ti le hi hna pahnih hin za cem aho dah ka thim la khoi kai herh tuk ti le ai lak ai lak ai lak le khua ruat le a sinum pawl kha tikhur ah khi ka tikhur ah khan va kal u law ṭawng va chia u rak ka hngak u tipung thannak ti thannak va chia u kei le ka tlangsuak pahnih kan ra la ti tlai deuh ah an va kal kha tuchun cu rian fial kan duh hna siangpahrang pa rian cu kan fial ko zei rian khi ka khin ti um um khi mu aw hi ka hin ti thannak um hi si khi ka khin ti um ka ti ah ṭawng um khi mu aw paiper bantuk khi sei bantuk khi hi ka hin pung um hi mu aw ti hi a ṭemnak pung hri zong um hi pakhat va ve nan ting kan kal tak hna la tikhur ti kha van than u law ṭawng paiper ah khin van khahter u a kal tak hna si ve zeitin khan a um la pakhat pa siangpahrang a kal hnu ah khan nehsawh a si tikhur ti than cu i eh, sorry ti um ti thannak ah paiper paiper i ti than khi ka ti um i tlen zeitik ah dah khah khawh la kan hrut ma hi cu a kan hneksaknak si la a sullam um lo tuk mi si mi hrut ah maw kan rel kan lawi tak la na duh le a hawipa nih kei cu aw siangpahrang rian fial mi a si caah a zeiti si khom ah na duh le ka lawi tak ko a ti le paiper ṭawng cun ti cu a than le a dor tete kha ti um ah cun a va tlen dor li dor nga tla ama bak lo chun 12 tiang bak than siangpahrang para khoi na hawipa te bawipa paiper van than choli a zut mi sika ti um than cu sullam um lo zeitik hmanh zong ah khat ta lo ka huam lo ti le a lawm a tha tu chun ni thok in nang cu nawl na ngai tuk le ka ram ah pahnihnak na si la ka thih tikah nang nih ka fa a cut hlan ram na uk la a ti siangpahrang pa kha a fim tuk nan ti ko lo maw nawl ngaih hi dawh a ṭha tuk cu Khrihfabu zong ah hin nawl ai ngaimi Khrihfabu hi a nuam cem cu pa ha cu cah cun kha tuzan caan ah Jesuh Khrih cu kan khamhtu lawng a si lo kan zei si Jesuh cu our Savior and Lord Jesuh cu kan zei kan khamhtu le kan bawi kan siangpahrang si rian a kan fial a nawl na ngai pah maw a nawl kan ngai pah maw culo cu Bawipa nih a duh bak lo hihi a tawinak tein Khrihfa kan ṭhannak dingah kan nih kan rian zenh hlah nai tim ahcun kan chungah Khrih nih an ṭuanpi la le an ṭuanter la Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen.